Республикӑра ҫулсене хӗллехи вӑхӑтра пӑхса тӑрассине лайӑх хатӗрленнӗ. Ҫакӑншӑн пилӗк пӗрлешӳ яваплӑ. Ку хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗпе тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Ҫул-йӗре пӑхса тӑрассине тата тирпейлессине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Хӗлле республикӑри ҫулсене пилӗк пӗрлешӳ пӑхса тӑрать. Вӗсем патшалӑх килӗшӗвӗ алӑ пуснӑ. Пурӗ 110 единица техника ҫула тухать. Ятарлӑ техникӑна хатӗрленипе пӗрлех пӑрлак ҫулсене сапмалли хутӑш ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Юраман вырӑнта автомашинӑсем лартса хӑваракан водительсем тӗлӗшпе йышӑнусем тумалла. Сӗнӳсемпе ҫывӑх вӑхӑтра паллаштарма ыйтрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Хальлӗхе йӗркене пӑсакансене явап тыттармӑпӑр, машинӑсене эвакуацилесе чӑрмав ҫеҫ кӳрӗпӗр, палӑртрӗҫ ларура. Нумай хутлӑ ҫуртсене пӑхса тӑракан хӑш-пӗр пӗрлешӳсем ҫурт картишӗсенче юр тасатмаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Хула администрацийӗн ертӳҫисене патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗпе пӗрле ку компанисен тӗлӗшпе ҫирӗп мерӑсем йышӑнма сӗнчӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем ҫул урлӑ каҫса ҫӳрекен вырӑнсенче тата тӑкӑрлӑксен ҫывӑхӗнчи юр куписене тасатмалла. Ку ӗҫе пӗр эрнерех туса пӗтермелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Канмалли кунсенче Шупашкарта тӑватӑ ҫул-йӗр инкекӗ пулнӑ. Пӗр ҫын вилнӗ, виҫҫӗшӗ аманнӑ. Эппин, ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсен тимлӗрех те яваплӑрах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.